jawr nae, maeqbawq byaeq lof-aer maqtsaq-aer. Kae yazyir awq nar dawqcawq puq ma arlawr. Haeqgar iqnan nar aqbawr Saqlor Yaqjur nae jawrluf le. Taiq mirkhanq-anr laqkhaq caer geuf-anr dawq cafgaq le-eu ardanq bae-euq aqbawr saqlaq nae jawrluf ma arlawr. Aqbawr nar, saqlaq Yaqjur laer kurlaf de. Ngaq-euq arkhof nar nymr 89 khof-anr jawrluf ma. Ngaq-aq tseurmuiq aqkale de. Aqbawr saqlaq-anr haeqgar tuvlaer narhaq mawf nya. Aqbawr jeq Kalizaq aqjox-aer pyeuflar nya-iq. Ngaq-aq arhu baq ma mirkhanq-anr jawr ngae, ngaqma ngaqda Kalizaq geuf-awr dae jawr ngae daefle-euq nga. Ghawqmya teu maqngar maqsiq nya nga-aer teumirnae, aqkaq lawrcif garkawv jeq maqsiq nya nya. Maqya mawr haw mir, heupawr oedov-awr dae hawmawr hawle siq. Aqkaq lawrcif garkawv. Teumirnae-iq, hawrjeq aqbawr Kalizaq pyeuflar-awr nae nawr Taiq mirkhanq-anr oedov laer ghae ngae, aqjox-aer noeqcaev-awr nae-euq gharduq Taiq mirkhanq-anr laqkhaq caer geuf dawq cafgaq le-euq baw. Haeq laer nga, ngaq-aq arhu ma mirkhanq jawr ngae, parkiq hae pu, parkiq hae pu pu ma-aer kur gar-eu gar daefle-awr, ngaq-anr yawnyir-anr ngae, pavwa-anr sanqbof dzaw ler de. Sanqbof dzaw ler-awr nae, yawgar smrkhof-eu khof sanqbof dzaw nar-aq, ghofle-awr, nar ngar sanqbof aqjeq-anr maqdzaw mawf-eu nar, lar ngaq yawdui ngaq laer, laer ngaq ngaq mirnae shafdawr mir maqdzaw-a laer. Nar, oeqkhof dzaw nar, ghofle-awr nae tiqkhaeq jawr nar, cawq shar baw-iq. Ngar 21 khof byanlar ngae, heupaw oedov ma de, taq mirkhanq de. Taq mirkhanq aqjeq-aer oedov nga laer nar, arhu baq ngaq-euq tsawrmawq teugar maersar-anr jav yawqma jeqgaq gaq-eu lawr-eq. Arhu baq jeqgaq yawqyawq-anr gaq ma mae. Jeqgaq gaq mirnae, maersar oe-awr nae, khoeq kar-ir laer kur gar, oe gar oekeuv ngae, ngaq-euq tsawrmawq parlar tiq ghaq jawr nga le laer nae aer-a le. Aqkaq dawq-anr tir siqnya nga laer, laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq maeq gharduq tiq ghaq geufmawf nya laer aernaeq nga, ngaq tsawrmawq-anr. Aernar khoer ghoflar nar ngaq aer gaqlar taq. Ngaq aer gaqlar-awr laer, ngar ghae cawq sar baw mir-aer, ngaq tsawrmawq nae par oe le. Taiq meuq-anr bawr-aq. Taiq meuq-anr hoqkar-ir laer hoqkar-ir nae sar teugar, teugar keuvni ngar maqpar jav arhu-aq. Oegar oe-awr nae parlar khoer-aq tanqpuq-awr, khoer-aq nae ngaeqcawq-awr nae, ngar ghae yaer-euq nuinoeq jeq-a le. Tov-aer oe ghae lef-euq mir-a. Ngaq tsawrmawq ghof-awr nar, aqmyan ngar nya-ar tsaflar nga lawr. Ngar mr-aer khof zaq ciq le. Tov-aer Miqyaer tov sheuqghae lef-euq mir-a laer dur mir-a deuq. Tiqjeq maqnoeq ni ngaq tsawrmawq nae oe ghae lef-awr, tiqjeq-ir maqpar shar sawr ni nyiq ghaq luf ngaq tsawrmawq nae oe ghae lef-awr, parlar khoer-aq nae jawr le. Saqlaq lawr pyeuf teuv laer kur ma nae, khoer-aq nae jawr nae, hoqkar-ir oe gar, narmawf kaq-awr laer kur gar, taryaq-ir ho, heugar naqler de nar, saqlor khoer yawf nae jawr le, nganyaf dovle shaw-euq mir-aer lawr, yawkhav maqzaq mir-aer, narmawf kaq-awr khoer-aq, taryaq arhu baf ma mirkhanq nae dov-eu tae nga. Heugar jawr nae taryaq puq-eu dawqtawv Kalizaq taef-a. Nar saqlor pyeuf teuv irkanr jawrle-awr, heugar tiqkhaeq jawr nar, aqmyan gaqlaq kanr maqjawr nya-a beu lawr. Nar, taryaq mawrner kuv kuv jav-anr yaw-oer, heukuv lavsav-awr nae heugar bijawr naeq-a da. Nganyaf-anr lawr, heukuv lavsav-eu gar bijawr-awr, yawqjeq nar heugar janr tsaq jir naeq-awr, pyur nar taryaq Kalizaq armur nae bidzaq naeq-a da. Nar Kalizaq mir, heugar mawrner kuv jawr naeq lawr. Nar-eu nar, Kalizaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq, yawqnan navluf le ler maeq de ma saqlor pyeuf teuv nganyaf lawr. Yawqnan-eu gar maeq-awr nae, yawqnan navluf tur nar hawqzaq nar hawqcur cur-awr le-awr maeqler ghofle laer ghae ghae, saqlor pyeuf teuv nganyaf khoer garma bi ya can nga le, garma ghae maqgar le. Armanni kaq paq-aer ghae-a bawr-awq. Nawq nae gharduq nawr jawrgar nae ba jeq kar-ir-aq kaq-anr le-eu khoer. Aqjeq ghawq 5 kilo aer-aq nga, 5 kilo. Nar nymr pov-aer jeq aqbawr laer nar mawf nya. Heugar irtuv nawr Miqyaer-euq gar mr ngae, arlawr aqduimaf aqkaq-euq pu teugar can ngae, shaqjeq jeq aqgeu ngae pov nya bawr-eu. Shaqjeq jeq-eu lawnmr-aq teu Kalizaq geuflar-awr nae ngaq-anr maqbi yanr laer teugar pov shaqjeq jeq ma. Shir khof aqyawfmaf nae cawqcawq ler nar ngaq jawq le-awr, aqyawfmaf nae tiqkawv lof-aer yamr yamr gar, Yeqsur Kali garkawv janaeq, heugar yamr-eu gar taef-aer janaeq ma myaq myaq ni-aq. Aqyawfmaf nae yamr taf mr taf-eu baw-aq, yamr-eu gar nawr yamr gaq-eu. Ngar yawr yamr mr haw tsawrhaq mir yamr-eu. Khoerngae ngar shaqmanr dawq shir yawqha nar shaqmae ler, hawq ghae maqdzaq lof. Aqyawfmaf ghaq nga nga laer, aqyawfmaf nae hawqcu gar dzaq-awr nae dir-aq heulof uqjeq baw ngaq-anr taef bifnaeq aqyir mae. Aernar ngar khoertaef yurdzaq ma. Hawqcu cu gar-awr baw-aq. Hawqcu gar, hawqcu gar. Ngar hawq maqdzaq jir, dzaq-anr maqdzaq jir deuq-awr, dawq ngaq-anr bifnaeq aqyir mae. Ngar uqcif khoer khoer dzaq ma. Zimq jav-eu beu shaq beu. Aqkaq teu mae nymr-anr jeq arsaq saq-aer dawqpae, aqkaq-eu lafkhoer saqlaq geufluf-eu deuq-anr bae, Miqyaer gar mrluf deuq-anr bae, ghaq-eu circuiv bibif mawf nya. Yaeqgaq yawkhav mawf nae ghaq bif-eu maqngeur nar khawf, maqpar ghae ghae nya mir-a teu. Aqmyan aqduimaf Miqyaer nae kurkhof naeq-a mir, Miqyaer lavpyeuf-a mir, yawf gharduq yawdaef yardaef taef mae. Aqyawf gharduq gar yamr taef mae. Jeqkeuv ler khawf nuima zifdan ni taq-awr nae, shaq-eu zanq-anr tserjeq-aer jeqkeuv ler khawf, ur dzeur ghae-awr nae, Miqyaer gharduq gar yamr taef mae laer, ngaq nuima lawnmr-aq, khoeq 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 khoerlof taef-aer jav mae.